Benza buona party like Chris Carlin A finti gangster del mio cazzo Magari con l'interessamento C'avete paura rega C'avete paura Ammettetelo C'avete paura rega Andatevi a sentire educazione romana E ricordatevi Scrivere un commento su instagram E' una cosa Venire da me e dirmelo in faccia E' un'altra cosa Anche perché piate le pizze in faccia Subito Piate subito le pizze in faccia Ve lo potete pure il gallo Non c'è competizione con papà Non potete proprio competere State in campana che vi sventra a tutti Che se mi metto mezzo io So cazzi i vostri Andate a sentire educazione romana E' a cuncia muti E' a cuncia muti E' a cuncia muti E' a cuncia muti Vai su Spotify e vattela a sentire Ciao brutto Infame E siamo qui con Gallo Che ci illustra Quelli che sono i suoi trofei Niente Qui stavo Campione italiano 2008 Stavo bello tirato Quando ho vinto Coppa quanto d'oro assoluto 2006 Titolo razziale Titolo razziale Un po' di robetta che il gallo Vabbè abbiamo fatto qualcosa Dai non è che siamo stati a casa A farsi le bombe Dai No Niente No Tranquilli Che ne pensi Ci vuoi dire qualcosa Vuoi dire qualcosa ai fan Ragazzi Come dice il pappa Che sta parlando Ma io lo dico serio Vabbè che sto scapiato E roba varia Se uno vuole pensare Di competere Pensare non vuol dire competere Non c'è competizione Capito Cioè rimane un pensiero il vostro Rimane un pensiero Non puoi pensare di combattere Se non sei nessuno Poi se c'è qualche problema Siamo qui Pappa Deva beat Bitch Entro da Cucci con Luz Da Cucci con me Io che raccogli fin Naya Ti prendo per collo Ti porto in campagna Ciao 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 Ciao